Chwng tabuk Jampui Girls School Goria Ter Mela no chwng shoot khainani thang tongo, norok live telecast nai tongdi, update kwthai kwthang awaimung chini ha news no. O bai kheno tabuk haino hohom dodom solilai tongo, tok phalmani jaga rogo chwng thanglai nailainai, joto jagano chwng phunuknani video thanglainai, mane bo bo hai khe choli tong, mela rok bomo hai khe choli tong, Goriani gari. Chwng tabuk phunuknani, jotono phunuknani bagwi chwng chaitoknai kwthang awaimung. Norok chaiwi nai tongdi chini ha news. Obo wngkha Jampui Thai, Jampui Thai. Misti rok phalmani nukjagwi tongkha. Cinema hai no. Cinema hai wng tongkha. Nwng lukurok nwng tong kok kwchano muchung nwng tini obo hai Goria Ter Mela o. Tongthok chathok joto mela gurina bagwi phailaikha. Do, do, hambai. Nini sinimung? Ani hinkhe Noyon. O jwraibi rok nuklaikha. Nuklai tonglaikha ekdom jwraibi. O, obo khe live telecast kwthang awaimung. Tabuk phunuknani digio. Belai kheno gari block. Gari block wngwi tonglaikha. Tini ni belai kheno salo kuru kuthum. Kuru kuthum belai kheno oro je mela choli tongkha. Kwbangma first main gate ni simi, first main gate ni simi chwng phunuknai kwthang awaimung. Chwng first gate ni simi chwng opening phunukha, tini ni je Goria Ter Mela, Jampui Hati Girls School ground math o. Chwng bisingni video o chwng thanai gari, gari kuphur. Gari block, gari block. Boro tongo, tongthani tongkha, kuphur. Belai kheno kuphur. Pailaio, phailaio, tabuk bazar thaio. Bebono omo. O, chwng obo kheno twrwk twrwk bisingni mangpili phunuknai. Oro kwbangma tabuk line solai ringwi tongkha. Bisingni mangpili kosong twrwk twrwk phunuknani video tongo. Norok O, bisingni mangpili, chini mama, chini mama no nukha oro wa kaijak. Tamo jani khai tongo. Chini mama. Tabuk twrwk twrwk. Borok kwbangma. Borok kwbangma wngwi tongo. Belai khe sajwk laimani sarik sal kwthang jora se belai khe naithoknai. Omo hai norok kwthang awaimung nai tongdi. Chini ha news o nono update tini kwthang awaimung chwng phunuknai live telecast. O bai kheno norok chaiwi nai tongdi tini ni sal belai kheno Goriani mela kotorma wngnani thangwi tongo banik Jampui Hati Girls School ground math o. Chwng twrwk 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 khainai tabuk jotono je phalnok rok, je phalnok rok je khai achuklai tongo, pailaiya. Jotono pailaiya wnglai tonglaio, belai kheno hohom hodom oro borok kuthum jotono stall, stall swnamlaimani nukjagwi tongo, jotono swnamlai tongo tabuk. Jotono swnamlaijak, pailaiya. Chwng twrwk twrwk thoknani chwng chaitogwi tongo tabuk. Norokno. Jotono belai kheno kwbangma stall khainani digi o thangwi tongo. Yango hwnkhe tabuk tamo yango bo stage o program rok wngwi mano. Kwbangma kheno twrwk twrwk je mela ni haba haba. Abo bomo hai abo chwng malaini thangwi tongo. Light. Light kwrwi. Nuklaijak. Joto thaiono swnamlaimani nukjagwi tongo. Norok kaisa koriya, norok phai tinini mela no. Tini mela no norok oro ongsigrohon khaidi. Norokno kwthang aimung live. Obo hwnkhe chini oro naithotok chwngthok, obo hwnkhe live cricket ni bisingtwi bahai wngkha je phalnok dogan rok norok chaiwi norok live cricket norok nai manai tinini sal goriyani oro kwbangma school math o. Belai khe naithotok chwngthok wngwi tongo. Jotono phaiwi jotono naiphaibaidi tinini sal belai kheno tongthokmani sal. Last mela no hinmano chini phalnok rok belai kheno pailaio hailaiya tabuk manwi jugalwi tonglaio, belai kheno lukurok twrwk twrwk phailai tonglaio. Norok update norok kwthang awaimung norok naimanai tini Jompui hatini ground math o belai kheno naithotok chini kwthang awaimung phunugwi tongo. Norok painani muchungkha hwnkhe norok jotono paiphai mano. Obo khe chwng kwthang awaimung norokni bisingtwi chwng phunuknani video o thangwi tongo. Twrwk twrwk khlaiwi nokno chwng phunuknai. Sakani obo hai kheno norok mela, mela bomo hai. Omo wngkha Jompui ground. Jompui ground. Twrwk twrwk khlaiwi chwng thanglai tonglaio, bomo hai wngkha. Bomo hai sokha. Chwng obo hai kheno phalnani video chwng thangwi tongo. Belai kheno pailaio phailaiya. Borok belai kheno bangkha tini bazar kupulung. Bazar kupulung traffic jam. Malkhung bangmani bagwi traffic jam wngwi tongkha. Traffic jam wngwi tongkha. Belai kheno uanama singcha tinini sal Jompui hati o traffic jam belai kheno nukjagwi tongkha. Oro wngkha traffic kunu kwrwi, naimwthang rokbo kunu phano kwrwi tabuk sak jora. Tabuk phungni komse kom no 7ta, 7:30 tamwi tongo, traffic ni kunu rules schedule kwrwi. Traffic ni kwrwini wngmani bagwi oro tabuk gari rok problem nukjagwi tongo, obo hai kheno gari belai kheno jam. Tamo khainai abo oroni je committee rok tamo khaina traffic manai je tamo obo borokno khaimanai. Chwng live telecast phunukmani bisingtwi norokno chwng kwthang update phunuk tongo chini Ha News. Norok sewi naitongdi chini Ha News. Chwng teibo update phunuknani chwng video chwng thangwi tongo tinini. Belai kheno tongthokmani sal chwng twrwk twrwk khlaiwi chwng thanai. Chini yango tok, tok phalma jaga chwng thangna nango. Bwswk borok bangkha. Obono norok kwthang o norok nai tongdi. murti rok. Tabuk chwng tok phalmani ridi. Ang thasingo chini thangkha network problem bagwi chwng nugwi manliya. Norok tinini Goria je sal, hai khe tok rok phaljagwi tongkha norok update no chwng phunuknai. Bahai khe choli tongkha tinini tok rok bomo hai rok, tok rok bomo hai rok dam wngwi tongkha. Obo bepari rokno sina gana. Tok rok bwswk rok phal bwswk dam rok choli tong? Ha? Kwlai jak hwnkha. Tini rok bo dam swngo nang bla. Oh. O tokla re bwswk rok hwnjak khna? Obo, tongmali? Oh. Tokla rok bwswk hwnjak khna kako? Ha? Komni bagwi da, komni bagwi. Bwswk rok hwnjak kha naidi oro, total da nwng sal nai. Maknwi, maknwi bwswk rok hwnjak kha? Oh, aswk da kwlai tini ni. Belai khe uanama singsa. Taklai borso je Goria terni sena jorani tok rok belai khe kwlai. Norok nai tong di. Tok kwlai phu norok pai phai bai di. Desi tok chana muchung kha hwnkhe Jongpui hati o tini belai khe kwlai phu. Norok live playback naimani bisingtwi norok gari gari phaiwi phat phat pai phai bai di. Chwng nangno kwthang awaimung phunugwi tongo. Belai khe tok kwbangma. Tok choli tongkha belai khe kwlai kwlai. Tok rok. Pul rok dol dol khe thanglai tonglaio. Obo kheno tok bazar. Belai kheno kwbangma. Belai kheno kwbangma nukjagwi tongo, hao hao. Bwswk bo dam wngbai khe kwlai khe bo khwnao. Norok live playback norok nai tongdi. Oh, bahai asol bepari bai malai kha, bahai tok ni sahita rok tini rok. Tok ni sahita motamuti choli. Motamuti na, mane rate rok le bahai thanai ni rate bai. 5.5 kg. 5.5. Tam kwlai hwnwi khwnao. Kwlai, borok kwlai nani. Kwlai ya. Jotono puja ni bagwi. Lukurok phainani kwbangma tabuk message khai tongkha ano. Tok kwlai hwnwi khwnaui. Tok kwlai hwnwi khwnamani karon abo bui sate sate kaijak khwnamani ta. Oh, do, do, hambai do. Au, hiko sini oroni. Kwlai kheno bepari no aswk ma swngo. Oh, bahai kheno norok like bisingtwi. Like ni bisingtwi norok no nuknani thangwi tongo. Belai kheno kupulung. Kupulung yango pun rok bebak no choli tongo. Norok kwthang aimung bisingtwi chini ha news ni bisingtwi norok nai mano no tinini Goria ni sal. Bomo hai nukjakha tok rok bahai khe phal tongkha. Norok soiwi nai tongdi. Belai kheno kupulung. Chwng kwrwk kwrwk thanani. Yango bo kupulung no. Belai kheno kupulung. Hailaiya, hailaiya. Yango bo kupulung wngkha. Yango bo iko na siri. Kaki nongni tok rok tamo bomo hai tini ni bazar rok sagadi. Ma phaliya ko. Mani kebo da sung paikha. Sung paikha. Rate rok le bwswk no nai tong nwng. Mane phal da mano maya abo nwng kha kha kha. Phali maya kha nogo tala bo mukhutung thangya ba tam tong ba. Tini tok kwlai hinwi khwnao ang. Tok kwlai ni bagwi nogo phal talang nai hinwi tongo. Oh. Abono ang khe ba lukurokno tok kwlai pai phaibai di hinwi ang tai ek boda nugwi tongo channel ni bisingtwi. Nogo phal talang thanai tongo, dor khaikhe ang kai. Hai se na. O mukhutung koso phai thang magnang thango mo bo. Hoya gini bo tamo kwthang gini ba. Je taklai bosor to enani. Taklai to kotor oro je Jompui ground o je mela kotor wngwi wngnani thangwi tongo. Nwng lukurokno nwng tamo kok kwchana muchung sikla sikli tabuk to drug rok bai kubulaijak. He da. Hwnkhe nwng sikla sikli rokno o panda phainai rokno nwng tamo kobokna muchung, tamo message rwna muchung kisa sai khna. Message bo tamo rwna sa. Hai bongni sikla sikli tongsa kha khe bo o aja baja ta wngthung. Kam kosto kha khai thang thang ta naiwi. Hai diba? Ha? Obo hai khe na, hwnkhe kakini sinimung? Ani sinimung de. Tamni sanale. Mane nini bumung tamo? Oh, ani bumung de Bindalakhi. Bindalakhi na, do hambai chini mangpili. Takarjala Jomda. Do, ya hambai. Chini mangpili ni kwrwngmani bagwi belai belai kheno hambai. Oh. Chwng twrwk twrwk yango pundok. Pundok bwswk jora twi jani wngwi tongkha, red dog belai kheno mela choli tongo, emne kwlai. Tini kwlai hwnwi khwnao nahari belai kheno advertise khlai tonglaio lukurok jotono phaidi. Tini ni Jompui Hati mela o belai kheno kwbangma mal mata bangwi tongkha pundok. Jotono phai naiphai baidi kwbangma nokhorjak tini ni sal belai kheno tongthokmani sal, Goria ni sal mela o. Norok chaywi nai tongdi update kwthang awaimung. Oh, nwng paisa tubu thago. Phaliya mata. Phaliya, tamni bagwi phaliya? Dam kom rok hwnjago. Dam kom rok hwnjago. Belai kheno tini rate kaya da. Oh. Phal, mane phal maliya ta dam kom ta na. Hwnkhe nwng nogo twlangwi nwng obono tamo charok chasinai sagari. Hai se na. Takha belai kheno hambai. Desi tok rok sel thangliya hwnkhe to. Thago. Nwng je Goria rok da khai. Ani gela Goria kwrwi. Goria kwrwi. Hai phano nwng Goria rok khulumo. Hai bwle na. Hwnkhe nwng nini nok nukhungni bagwi le nwng Goria no tamo sana muchung do sagari. Ani nukhung kaham kwrwi khe tongna di. Obo wngkha na. Hwnkhe thaguni para khe boro wngkha? Samnogoro. Samnogoro. Thaguni bumung khe? Mongol. Mongol. To belai belai kheno hambai chini mangpili kwrwngmani bagwi do hambai thago. Chwng obo hai kheno.